Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pakali pano chipani chimene chikuza kumanga 50+1 chizikatheka. Mmene zili mdziko muno anthu ochuluka kwambiri mmene tikukamba pano sanakanize kuti avota bwanji. Anthu amenewo ndi anthu okhudzidwa kwambiri ngokwiya mmene zinthu zili mdziko muno, akufuna kuti apereke voti kuti zinthu zisinthe. They want change. Izi zikupangisa kuti tonse tidziwe kuti Amalawi afuna kuti zinthu zisinthe, komanso palibe chipani chimene chikhoza kupambana pachokha kupanga boma. Chifukwa chake pafunika ndithu kukambirana kuti tipanga bwanji kuonetsetsa kuti tikhale ndi boma limene zisinthe zinthu mdziko muno, lisinthe miyoyo ya Malawi, koma tikudziwa tikupempha Malawi kuti voti yawo ipite ku chipani cha UDF. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.